Pini dak roles of secretary in various organization lapen song along kongchunbang atum keklem nangji aron pu alam aphuthak si neli thihek pen nanglitum aphuthak nangpachini pon kangtung. Lamprang abang ke lapu helo, hamphang asong mate organization do-an arlo kongchunbang arpu pu alam akenang thepik pu neli jongjung pen kamatha penang aningkan dolo. Athe ilitum ahavar arlo hamphang asong lakha un-e lapen ke-ongpi do, lapen penang an hamphang asong arlo chunbang mate secretary atum methang arpu adeng kachechininedet kethekthedet ajok maiphu atum klempi ahut penang an neli thekdunlong. Mate kongchunbang atum arpu kaprek asongja atum klempidet pu ahut hitame do. Lason kepaklang nangkok athe thedung lake song arlo ajahak atum kachininedet ajok ta doji pusi neli matha pon. Hamphang asong kachija along kongchunbang atum arpu theo lapen aron ateng keklem kenangsot pu matha ponsi neli asap vet nanglitum pen kachethan ponji chesik ponlo. Kechengsi lake kongchunbang puke areng kelok atum alamthe. Bonta ili Karbi atum penang an ke-endun ajok methang alam asonsi non an kemandet ason. Ahokpet ke kongchunbang atum ke ketok kepangthek asai do-an keklem kepachun atum lo mate ilitum kipupu chunbang mate kongchunbang pu helo. Song arlo mei meeting dolote kacheparai alam maiphu atum rip pondet aphi ketok kapangthek written form pen kapangthek atum ke kaprek atum kali, lake kongchunbang mate chunbang atum helo. Lason ketok ahut kethek pen ajahak atum do, methang kabor-i pen kethek atum do, lapen ajahak atum ke adan talent oriented pen kethek atum do. Keklem kachepaduk aning kehang lapen kamatha angkang kapathe integrity ke kedo atum helo kongchunbang asai thirklong pen keklem un atum. Kaselet lapen kachepongrai atum keklem ke song keme senji aphan ja un-e. Lam kaningje pik atum apar lamthe jumhek pen kenirsip atum helo kemenei kongchunbang keklemji atum. Lapen non puthot itum damthu lonang song mate organization pu aphuthak. Song pulote hamphang mate kachelang rappet atum aphansi kejongdam. Song mate organization pulote pasonni ilitum thak pon un. Isi ke governmental organization, lake sorkar pen kacherap lapen sorkar atum pen kachelana mate kelang atum helo. Ladak kongchunbang mate secretary ke ministerial organization amen pensi asai klempon, alangtum angbong arpu akethenei pen akibi lapusonsi arpu neli nangpaklangpo. Arpu kethenei abang ke lake minister atum helo, lapen adunthu ke secretary atum helo, lapen additional secretary atum puthot damthupo, lapen latum adunthu abang ke joint secretary pupo, lapen joint secretary atum adunthu ke deputy secretary pupo, lapen deputy secretary atum adunthu ke under secretary pupo, lapen under secretary atum abang adunthu abang ke section officer pupo, lapen section officer atum adun assistant pupo, assistant adun clerk pupo, lapen clerk atum diarist pupo, diarist atum adun ke typist pupo, lapen typist atum adun daftarist pu ta pu, lapen daftar pu ta pu. Lasonsi song atum government pen kacherap kedo atum abang ke arpu kedeng. Labangso sorkar organization mate sorkar pen kacherap song along ke ilitum ning kehang aling le kachijukdun longji lapu kali, mate itum kachijukdunji ajakong ipipe. Athe aron damvet mate dovet pensi sai keklem puke thekdak alamlo. Lapen ladak voreng avarsai kedo atumsi klemdun longchotji. Bonta me sonni akethak abang ke lahelo, non governmental organization mate sorkar atum pen kacherap kave asong atum helo. Labangso asong ke hamphang arlo pensi nangplanglo. Ilitum rongrup longpat arlo kedo atum an kachijukdun un lapen klemdun un hamphang asong aphansi pudam. Greek philosopher Aristotle lapen kipu ke lahelo, monit atum ke hamphang api, social animal, lasi kachelang rap, kedo rap, kethak rap ke aning kehangnei atumlo lapen akenangsot alam lahelo. Song mate organization, association, team lapen committee pusi ilitum sengponbomlo lapen dopiklang itum kesengpon. Methang asai hem office kedo atum office bearer dosi meiphu chunbang amen pensi chejaponbomlo. Lasi sorkar pen kali asong organization do-an chunbang Lason amen pensi chijapon. Latum kachijapon ke lahelo, General Secretary lake kongchunbanglo, Joint Secretary lake chelangrap chunbanglo, Assistant Secretary labangke rap chunbanglo. Alangtum kachepaduk kachepadukde pensi song ajakong pangthekpon un. Secretary atum keklempon nangji arpu thihek pen lapuson itum chethanpon thulonang. Isi abangke lahelo, song along meiphu atum pen adak lo mate letters kevan mate kevang incoming do-an kongchunbang atum pen langsi meiphu atum arideng palepon mate pachiniponsi keklem kapachun nangji akenangsot do-an chethan rappetsi klem pachunpo. Jongsi meiphu pen adak kongchunbang atum chemesen le pute alangtum aber keklem do-an atum asai ta keklem nangji arpu ateng pejoike pen klem un. Bonta kongchunbang lapen meiphu atum angbong lam kachepachini kachingki kave le pute song angbong kachetonte ason thetan katora dokok titi. Lapen song ajakong kepatekukji kebopji angring thetan. Song achethe kapadingji aphan la banghini meiphu kalite chunbang atum kacheton kachethan akenangsot thepik. Lasi chunbang atum meiphu pen kaiketa kachemesen nangji kenangsot. Lapen sonni kongchunbang atum keklemponvek nangji kam lahake kaprek klem rappet member atum pen adak alam. Songtin akacherap a-structure chingbarpet kali apotsi chunbang henlo arpu pupu atum adak a-mediator kachepame asai keklempon nangji arpu kedo atum ke. Kongchunbang jongsi keklempon nangji ateng kepangkre dokok le pute song angbong kachidin kedokokji angring thepik. Lapen klem rappet do-an atum aphan ning kapa-oi ta plangthek. Lasi kongchunbang atum klem rappet member atum pen kaiketa chemesen nangji lapen akenangsot. Lapen puthot kongchunbang atum arpu mate keklempon nangji aron lapu helo, kaprek klem rappet atum pen adak. Lake methang asong arlo atum lapu kali, kaprek asong lapen kaprek a-committee atum pen adak alam. Kongchunbang atum helo methang asong arlo alam kachininei abang atum. Lasi kaprek atum along lam kapaklang mate kapale nangji, kapale nangne cherepik pensi matha pame pensi klem nangji. Song ajakong kongchunbang atum aridengsi thetan arpu do. Lasi kaprek atum pen kapale, lam kapale lapen lam kedip do-an hitame chere pensi klemsi tok pangthek pen lapen keklem pachunpon nangvek nangji. Lapen kongchunbang atum arpu mate aron ateng klem thekji aphan ke dihin klembang atum pen kacherap. Chunbang atum ke song along dihin financial anat kelang chari abang kali puke anuttin hitame itum chinilo. Bonta me song klemlo damlo pulo tangte dihin akenangsot binang apotsi latum dihin kirimbang atum pen kebi kerim thekji, thirklong pen ingthirjir pen kebi kerim thekji aphan ke kaike hitame kongchunbang atum kelangdun akenangsot thepik. Lapen chingvai chingsai anat kongchunbang atum arpu ako chethan thu lonang. Chunbang atum ke kachingvai chingsai along ketok kepangthek atum. Lapen lason ahut ke recording secretary mate tokbang chunbang pu amen pensi asai pachunpo. Lason thakthaksi meiphu atum an mei along ke meiphu pusi pupo. Chingvai chingsai ahut arpu aron lapu helo. Kongchunbang pen kedamtang kachingvai ahut alamrai man kedo member atum angno porhi pensi keklempon asai do-an paklang nangji. Lapen puthot mei kedo ahut kongchunbang ning kehang alam kachepaklang lemdet nangji abang kali. Meiphu mate speaker pen ning kehang alamthe kapaklangji apor kepipon jongsi do pulote paklangdun chotsi keme. Lapen kachingvaiji athepi agenda aputhak than kapaklarji ason do-an meiphu pen apor kipi ateng apor apor pen peklar pon un. Recording secretary mate tokchunbang mei along kachethan alam an tok pangthek lap nangji pu alam ave. Bonta kacheparai alam do-an tok pangthek pen mei kejut ahut member atum angno puri pen parju peklang ponvek nangji. Song along keklem kedam aphuthak mei meeting keklem pon nangji kacheparai tang do-an klem ning kehang he mate ning kehang pu alam avepin pen klem pachunvek nangji. Kopine katora pen ajok keklem nangji ahut abang kachetongdun thekthedet pu ason dokok pulo tangte for secretary pu pensi kaprek atum ridak chipidun unji mate adular kaprek atum aridak chipipon unji. Kaprek member atum kachere nangji. Mei along kacheparai pontang alamrai resolution member do-an pen man pisi labangso alamrai kachetong delegates do-an atum kacheparai lo pusi mathathip nangji. Mei along ning kehang alam kachepaklangdun ason, mei along kacheparai ponpedet ason dole pute meeting angtan mate mei angtan kachepaklar alam rui lemdet nangji kali. Mei along athepi mate agenda kachingvai bom ahut kopine kachetonte alam dokok mate dothek lapen kachihili dothek bonta mei pen angtan lahai alam pen apot kapale ponji akenangsot ave. Lo ketok lapen kapale. Labangso alo ketok lapen kapale lake kongchunbang atum arpu lapen angtan kipi kapale, angtan kapale nangji letters do-an lapen lo kachevan do-an lake kongchunbang atum arpu lapen pangthek ponvek nangji. Lapen kepajutsi kipuji kangtung alam ke lapu helo. Ilitum song along arpu thetan kedo chunbang atum keklem ponkai, keklem keplengple ake-ongpi angbong isi ke lapu helo. Kaprek asong atum pen adak correspondence aphuthak helo. Kongchunbang atum mate chunbang atum arpu ke ketok kepangthek chot kalisi birta kachipi kachelo aphuthak ta kenangsot do. Angtan pen kevang akido letter kebi kerim pen kenangsot do-an akam kapachun lapen angtan kelo a-letters akido do-an aphuthak kerim kachiparideng ta kongchunbang atum arpulo. Mei meeting along kongchunbang atumsi phaponsi kongchunbang atum pensi chingvai nangji ason do-an athepi pachini mek pen member atum aphan than pachini vek nangji. Athak ilitum kechethan tang asonthotsi chunbang atum arpu lapen keklem nangji aron kedo ke angtan atum lapen committee arlo member do-an angbong kapacheme asong adular keklem atumlo. Lasi pajutsi alam abang ke lahelo. Labangso athepi neli ketok kachinitang atum aphan ke ale ave. Bonta komane abangphu kachini kangtung lapen ove kimi atum kachiniji aning kehang atum aphan asap bak ale doji mene pusi neli labangso kongchunbang atum aron along arpu lapen kongchunbang atum arpu alam aphuthak thihek pen neli kethan ponthek lapu helo. Kardom.